Kawéntenan akéhnyané pesaing global, Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar kabuatang mangda kapidabdabin becik sajeroning ngarepin pesaing sané sayan ageng. Koperasi tidak hanya bersaing. Kepala Dinas Koperasi dan UMKM Kota Denpasar, Made Erwin Suryadharmasena maosang, kawéntenan pesaing nénten wantah parantaraning koperasi kémanten, nanging taler saking lembaga keuangan tiosan. Manutin pikobet punika, koperasi ring Denpasar mangda nabdabin becik antuk nincapang kawéntenan teknologi digitalisasi sané ngwantu ayah-ayahanipun, saha taler nincapang becik ring SDM pengelola koperasi. Silih tunggilnyané pamargin pelatihan motivasi achievement training antuk para manajer koperasi. Tetujonipun ngamanggihin parilaksana utawi budaya kerja sané becik. Manajer sapisanan pinaka pimpinan koperasi nangiang becik pamikarya staf antuk ngamargiang swadarma madasar disiplin mangda ngamolihang target. Punika majanten, sisa hasil usaha prasida katincapang saha ngardinin kasukertan para anggota koperasi. Yang intinya kita ingin memberikan suatu motivasi-motivasi kepada para pengurus, para manajer ini agar mereka di dalam rangka untuk menjalankan organisasi tersebut ada etos kerja, budaya kerja yang bagus. Karena terus terang aja koperasi sekarang ini kan memang persaingan yang sangat ketat. Nah, persaingan seketat, maka oleh karena itu koperasi tidak hanya bersaing di antar koperasi saja, tapi mereka bersaing juga kepada lembaga keuangan. Nah, Pamargin pembinaan saha pelatihan SDM pengelola koperasi pacang kalanturang malih pinaka pamidabdab koperasi ngarepin pesaing miwah ngamargiang ayahan sané becik. Suparyana.